Bueno, ja marxem de Murchison's Fall cap al Rhino Sanctuary i ara per primer cop ens enganxa una miqueta de pluja i comença a ploure. T'ha agradat la passada, Arribem al Rhino Sanctuary. Bueno, ja hem començat la caminata. Ens anem a buscar els rinocerons, a veure si els trobem. Waliwo bancunya mu biri ebizibu nga baagala ngweve mu mirimu basibirwa naawe tope wamma tubale wamma tubale tweyagale wamma tubale wamma tubale tweyagale wamma tubale wamma tubale tweyagale kuba kati yefe baliko yefe valiyu yefe simbo Numatubandi single one day nja kubeera dabo hawa midule sidu sigino chusa zikube munju if you are not onayita manju bali tubalike badde mujuju fe tulye mbona suga na nsuju tukube vasi nga ziri mubire fata mwana muwola boy tuvimbe. Estem al nostre apartamentet i acaben de venir dos rinocerons aquí davant. Brutal. Bueno, ja marxem del Rhino Sanctuary, ja se'ns acaba el nostre viatge a Uganda, hem d'anar cap a l'aeroport a agafar l'avió. Oh. Adéu. Aprofitant i menjant l'últim mango abans d'agafar l'avió.